selline käima vaata. Ei läinud või? Jah, et hommikul ma tulin vaatama, et vaatasin neid piipe. Lahti olid, üks piip on üleval täiesti. Vaatasin katet pole peal, et huvitav, et kas üks piip on üleval pool, kas peabki olema. Katsun, et üle oli ka kolm tükk oli peal. Miks niimoodi? Ja see ju, sa teed ühe standi ja jälle. Sabotaas. Keegi võttis tükk. Või sulle jõudu liiga palju võeti kaks tükki välja. See oli pussi pole neljas esi. Ei saanud enam maha keerata rohkem. Siia tuleb teha ilus bracket, vaata, siis on ilus korras. No jah. Siin on muutud vahepeal tavaliselt külkorviks. No nii, aga siin vähem plema ka, siin vaatasime siin autosi, aga täna siis on päev, kui on käes Speedesti võistlus, mis on siis Eesti drag race selline püha graal, kus siis Aivo Alanurm on seda aastat korraldanud ja ta on proovinud teha siis võistlust alati ägedama, suuremana, rohkem publikut, rohkem showd ja võistlejad ja tal on see enamajalt ikka õnnestunud ka ja kõige tähtsam on see, et mees valib alati õige ilma, et ilm on ilus ja see tal tuleb ka välja, nii et vaatame, minu ülesanne on siis täna Hyundai ei pane sõitma, mäletate, tal oli probleemid siin käigukastiga, nüüd väidetavalt on need kriitilised osad vahetatud, mis võisid seda probleemi tekitada, kohe näeme, kuidas sõidab. Kuna see rada on ilma igasuguse kummi ja liimita, siis tuleb väike challenge, kuidas siis iga üks seda autot suudab seadistada nii, et see suudab ka selle jõu sinna maha panna, seda ma proovin. Ja teine auto, nagu te juba teate, siis BMW E34 2JZ, mis siis sõidab 99 klassis ja siin all on juba ju kitsamad rehvid ja kuna tegemist on täiesti tavalise asfaltteega, siis veel suurem väljakutse on panna sellised autod kiirelt sõitma indeksisse. Aga noh, nagu ma juba eelmine kord rääksin, siis mul on siin tehtud sellised salanipid ja kasutatud ära oma võidusõidu kogemust ja seadistust, siis kohe näeme, kuidas see toimib. Kava järg umbes samal ajal, kui Raigo Karema hüütali käsel tööd, siis tuli alles tõnost, et nüüd ma hakkan regama. Jah, ja reaktsioonid siis 0,3. Siis huvitama vaadata, kuidas keegi toime tuleb selle libera ajaga. 24 km/h vasakada ja 12,27 km/h. Sõidab kindlasti kiiremini, vaatame kuutegi peale, see 2,0. Pemm tuleb rajale kohe. Andres, kuidas tunne on? Väga hea. Hea tunne on? Hea, tugev tunne. Tugev tunne on kohe. Ühesnaga, Andresel on siuke tuhande obu ju tunne. Raja. Vaatame, kuidas rada vastu võtab selle. Küll ta võtab, sul on nii vägevad süsteemid peale. Eks ta natuke tuigerdab ja möllab, aga olla see Mustangi, mis rääkis, et oli päris põnev olnud juba. Ussi lasi. Ma sõidan praegu edasi. Turvaautodele, väga tuul ja külmi, jahe ilm taale. Rõõmsam nägu, pikem samm. Kuidas tunne on, nüüd töötab kõik? Hetkel töötab kõik, jah. Hetkel on näha, libedab või nii? Ja on, muidugi. Kõik võtavad rahulikult. Jah, Ameerika autopännid. Kummi maha siia.
pani burnouti. Naiset sõidavad ka meil kiirendus, nii et tulge proovima, ei ole siin midagi keerulist. Ka panna indeksisse, kuigi tagaveoga on seda liberaajal väga keevem teha. Aga läheb sõiduks. Aga ega me ei midagi lõbusavast, nii ei lähe ajut tankimaks. Andres Miller, ma olen korea soovast tegema. Andres Miller on nimi ja teanest kohtumata on kõige selle kõigelt ja on taha, et mis ainult selle kõigelt, et vaita tulemalt seda peale poolele. Vaatame, kes saab jõu maha. 9-6 minuutin sõitin saa kaatuluse. Võis olla õige. Üle start ei mingit rehi suitsu, ma arvan, väga tagasihoidlikud pindud ka. Aga 60 jalga 1.8 ja 10.38 sellise rahuliku stardiga grippi võiks veel juurde, kui siit anda siis 9 on kohe käes, see ei ole kahtlust ka. Küll! Aga nüüd, jah. No see auto, seda on nüüd eelmise aast alates ehitatud, pole kordagi rajal käinud, esimest korda rajal. See auto võitis siis seal American Beautyl võitis siis nii-öelda kõige, mis tiitli tõnud saigi? Ei räägi kaasa, ei käinud kohal. Aga no see on ikka jah, alternate trackster. Kui antakse burnouti luba. Ja nii-öelda esimeste triipude jaoks peaks Tartu rada olema ikkagi sile ja väga hea. Andres tuleb, 10-3, aeg on kirjas. Wheelbase on ikka täiesti omaette teema, et ei ole nagu tegu just väga laia autoga. Küll aga turvalisuse... Jah, viima hakkas tulema, nii et läheme boksi uurime, mis toimub. No nüüd lähevad kiired autod rajale. Pikka aega tagasi rajanud. Jevgeni Polankine auto on tegelikult see vasakul rajal, mis on lükil nüüd. See kere õigemini, mis on alles jäänud, aga siin muud väga ei ole. Ja Polankin sõitis sellega Soomes 8-1. Ikka väga tubli tulemus. Ilus hall värv. Ja see on ülitari värv.
Marko Varroveri auto, se on se, mitä me teemme reisissä. Traction control tegi tööd igal juhul. Lapsepõlve lukku. Natuke ei tõlemust olnud. Nüüd on ära, kas rada jääb puutaks või ei jää. Kohe on poolteist tundi helikorist. Ei, loodame, et ei tule. Ma väga loodan. See ise auto on tehtud kui mitmes tükist, aga see pole see tehtud Leedus. See on tehtud, kui tehtud maanine mitmes tükist. No, selle käigukastiga ikka kõik korras ei ole. Esimest tõdust ei peagi kõike kohe lootma. Keskendud ainult nendele tükkidele. Palju sinna radikasse tegelikult ei mahu nii palju sisse. No, liitri ei mahu ikka. Läheb, muidugi läheb trassi ja liitsi. Seda te ju kontrollisite käiguga. Jaa, peale saame kallime korras selle jahutuse radika järgi. See kogu see süsteem. Äkki on õli vähem. Loodame.